Wel, bore da bawb, falch iawn o fod yn eich cwmni chi unwaith eto. Gwasanaeth syml iawn sgynnau y bore yma. O gawn ni addoli Duw. Yna, gogoniant yr arglwydd a ddatguddir a'r holl bobl a'i gwel. Disgwyliwch am yr arglwydd, byddwch gryf a gwrol ar hylch eich gobaith yn yr arglwydd. Gweddiwn. Bendigedig wyt ti o arglwydd ein Duw, rhoddwr bywyd, y tad, y mab a'r ysbryd glân. Ar ddechrau'r dydd heddiw, yr wyt yn ein galw allan o'r tywyllwch, eith ryfeddol oleuni di. Bendigedig wyt ti yn oes oesoedd. Amen. Ac rwan mi ganwn ni yr emyn cynta, emyn rhif 222 yn caneuon ffydd, tyrd atom ni o greuwr pob goleuni, tro di ei nos yn fydd. Par i ni weld holl lwybrau'r daith yn gloewi, dan lewyrch gras a ffydd, yr emyn cynta. Gweddiwn. Down atat ein creawdwr a'n cynhaliwr, i ddiolch i ti am gyfle arall i baratoi am ddyfodiad Crist i'n byd. Diolchwn i ti ei fod wedi dod i'r byd yn berson o gig a gwaed fel ni, a byw ymhlith pobl fel ni. Gwyddom eith fab gael ei roi orwedd mewn preseb anifail, gan a chafodd gynnig gwely esmwythach. Maddau i ni am nad ydym ninnau chwaith yn rhoi'r lle dyladwy iddo. Daeth Crist i ganol byd di-fater, ac gadawn ni ef hefyd yng nghanol tlodi ysbrydol ein dyddiau ni. Ei adael y tu allan i'r drws, i ni ei glywed yn curo. Helpa ni deimlod y bresenoldeb di yn yr oedfa hon, mwyn i ni baratoi ein hunain at y dathlu
a rhyfeddu yng nghanol yr holl roddion bod yna rodd arbennig yn cael ei chynnig i ni. Rhodd o fab i fod i ni'n arweinydd, yn frawd, yn waredwr. Cofiwn am bawb na chafodd gyfle i glywed y newyddion da. Cofiwn am y rhai na chant y rhyddid i ddaddoli. Cofiwn am bawb fydd yn ffeindio'n anodd i ddathlu oherwydd gweiledd, gwendid, gofid am anwyliaid, neu hiraeth am gymar neu aelod arall o'r teulu. Helpa ni gofio am y tlawd a'r newynog, y digartref a'r diwaith. Bydd hefo'r ffoadur arglwydd sy'n byw mewn ofn ac ansicrwydd. Dyro i ni fod yn frodyr a chwiorydd go iawn i'r rhai yr ydyn ni yn ei hadnabod, a'r dieithriaid hefyd a ddaw ar ein gofyn. Maddau i ni ein beiau a'n gwendidau, a derbyn ni o'r newydd wedi maddau i ni ein pechodau. Yn enw Iesu Grist, yr hwn a'n dysgodd pan yn gweddio i ddweud, ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled y deyrnas, gneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn innau ein dyledwyr. Ac na carwai ni i brofedigaeth, eith yr gwared ni rhag y drwg, canis eiddo ti yw y deyrnas, y nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. A rwan mi ganwn ni emyn 809. 809. Dragwyddol holl alluog i o'r, criawdwr nef a llawr, o gwrando ar ein gweddi dair, a ran ein byd yn awr. O'r golyd anchwiliadwy sydd yn rhysorfeidd dy ras, di walla reidiau teulu dyn dros wyneb deiar las. Ymostwng atom yn dy ras o gwrando ar ein cri, ac mewn trigaredd arglwydd i o'r, yn dirion ateb ni. 809.
Darlleniad cyfarwydd iawn y bore yma, yn enwedig wrth i ni feddwl am y Nadolig. Lyg pennod 2, adnod 8 i 20. Fel rhyw sail i'r hyn sgynnai ddweud wedyn. Yn yr un ardal, yr oedd bugeiliaid allan yn y wlad yn gwarchod eu praidd liw nos. A safodd angel yr arglwydd yn ei hymyl, a disgleiriodd gogoniant yr arglwydd o'i hamgylch, a daeth arswyd arnynt. Yna dywedodd yr angel wrthynt, peidiwch ag ofni, oherwydd wele, yr wyf yn cyhoeddi i chwi y newydd da am lawenydd mawr a ddawi'r holl bobl. Ganwyd i chwi heddiw yn nhref Dafydd, waredwr. Yr hwn yw'r Meseia, yr arglwydd. A dyma'r arwydd i chwi, cewch hyd i'r un bach wedi'i rwymo mewn dillad baban ac yn gorwedd mewn preseb. Yn sydyn, ymddangosodd gyda'r angel dyrfa o'r llun efol, yn moli Duw gan ddweud, gogoniant yn y goruchaf i Dduw, ac ar y ddaear tangnefedd ymhlith yr rhai sydd wrth ei fodd. Wedi'r angylion fynd ymaith oddi wrthynt i'r nef. Dechreuodd y bugeiliaid ddweud wrth ei gilydd, gadewch i ni fynd i Fethlehem a gweld yr hyn sydd wedi digwydd, y peth yr ysbysodd yr arglwydd ni amdano. Eithant ar frys, a chawsant hyd i Fair a Joseph, a'r baban yn gorwedd yn y preseb. Ac wedi ei weld, mynegasant yr hyn oedd wedi ei lefaru wrthynt am y plentyn hwn. Rhyfeddodd pawb ei clywodd at y pethau a ddywedodd y bugeiliaid wrthynt. Ond roedd Mair yn cadw'r holl bethau hyn yn ddiogel yn ei chalon ac yn myfyrio arnynt. Dychwelodd y bugeiliaid gan ogoneddu a moli Duw am yr holl bethau a glywsant ac a welsant, yn union fel y llefarwyd wrthynt. A boed i'r arglwydd fendithio y darlleniad yna. Adnod 18 yn deud rhyfeddodd pawb ei clywodd at y pethau a ddywedodd y bugeiliaid wrthynt. A dyna, sgynna eisiau ni feddwl am ychydig amdano y bore yma. Mae'r siopau wedi bod yn ein hatgoffa ers rhai wythnosau bod y Nadolig yn nesau. Ac mae'r teledu bellach a'r papur dyddiol yn llawn o hysbysebion am y Nadolig. Yn ôl calendr yr Eglwys, mi rydyn ni wedi cyrraedd Sul cyntaf yr Advent. Yr amser pan rydyn ni'n cael y cyfle i feddwl neu ystyried pam y daeth Iesu Grist i'n byd. Amser i feddwl am yr ochr ysbrydol wrach, Gristnogol, neu hyd yn oed yr ochr seciwlar. Mae'r dyddiau yma yn dod ac yn mynd o flwyddyn i flwyddyn. Faint maen nhw yn i gyffwrdd ar ein bywyd ni? Tybed ydy'r rhyfeddod cyntaf yna wedi mynd allan o'n Cristnogaeth ni. Owen Griffiths yr emynydd yn dweud, rhyfeddod pob rhyfeddod yw. Rhyfeddu at y seren, naeth y doethion. Sylweddoli bod yna rhywun arbennig wedi ei eni. Mae'n debyg i bod nhw wedi
creu tipyn o ryfeddod ei hunain wrth ddod i chwilio am Iesu Grist. Roedd o'n rhyfeddod yn sicr i Joseph a Bair o'i gweld. Rhyfeddu fwy wrach at yr anrhegion drydfawr roddodd y doethion i'r bachgen y bach. Ond mae Luc yn dweud, yn dydy, ond yr oedd Mair yn cadw'r holl bethau hyn yn ddiogel yn ei chalon ac yn myfyrio arnynt. Ar ddiwedd hanes y bugeiliaid, mae o'n deud hynny, ynde? A beth am y bugeiliaid? Meddyliwch am yr rheini yn gweld ac yn clywed angylion yn siarad hefo nhw. Sgynna ni ddim idea am ni sut fodau ydy angylion. Dwi'm yn gwybod a llun ohonoch chi ddeithau be ydy angel, debyg i berson o ryw fath mae'n debyg. Ond mae'n amlwg bod nhw uwch i pennau yn ewrysyn neu gilydd yn dydy. Ac bod nhw wedi gweld yr angylion yma, mi ddaru nhw ymateb hefyd i eiriau'r angylion. Oedden nhw'n gwybod bod yna rhywbeth arbennig wedi digwydd. Ac wedi cyrraedd dinas Bethlehem, dod o hyd i'r baban bach, a'i dad a'i fam, fel yr oedd yr angylion wedi dweud. Ac fe ddeithant i gredu ynddo yn syth. Ac mae'n profi yn dydy bod yr arglwydd yn cadw at ei air. Chwi a welwch, medda fo, drwy'r angylion. Gwelsant drostynt eu hunain bod y cyhoeddiad yn wir. A mwy na hynny, rhyfeddodd pawb a'i clywodd at y pethau a ddywedodd y bugeiliaid wrthynt. Felly roedd yna gryn ryfeddu yn Nadolig cyntaf hwnnw, yr holl flynyddoedd yna yn ôl. Ond beth amdana ni erbyn hyn? Mae'r blynyddoedd wedi mynd heibio. Da ni'n i ryw raddau, dyda ni yn dilyn yr un patrwm wedi bod yn gwneud ar hyd y blynyddoedd. Ond dwi yn cyfaddau bore yma, bod fi wedi cyfeirio at Sul cynta Advent, oeddwn ni yn weinidog, a di bod yn weinidog am sawl blwyddyn. Cyn i mi glywed sôn am yr Advent, achos fel anghydffurfwyr am ni, doeddwn ni ddim yn dathlu'r cyfnod yma, oeddwn ni ddim yn capel ni adre, beth bynnag. Ac oedd hynny wrach yn peri dipyn o ryfeddod i mi. Beth bynnag, feddwl am bethau'n weibydol pan o'n ni'n byw yn y Gogledd, fe fyddwn ni yn gwneud fy siopa Nadolig yng Nghaer. Doedd Gaer ddim yn bell fi ni, yn byw rhyw hanner awr o Gaer ar un adeg yn Licswm. Rhaid mi gyfaddau, munud olaf fyddwn ni ar ôl trio gorffen pob dim. Fe fyddwn ni yn rhyfeddu, ond rhyfeddu at beth gwahanol iawn. Rhyfeddu at gymaint o bobl fydde yno ar y strydoedd. Gymaint o bobl oedd yn y siopau. Ond braf, wedi deud hynny oedd gweld y siopau yn ei haddur Nadoligaidd. Ond chydig iawn o dynnu ein sylw at Iesu oedd a sydd o hyd yn y siopau. Pob math
o addurniadau, llawer heb ddim byd i wneud ar Nadolig. Dydan ni'n cael coed Nadolig y bob lliw erbyn hyn. Rhai pinc a du, garian, a melyn am ni. Peli lliwgar o bob math. Tinsel o bob math. Anifeiliaid. Adeiladau bach lliwgar. Oedd fy ŵyr bach i, Idris, yn dangos giraff, sebra ac eliffant i fynd at y camel a'r reindeer, fel mae o'n ddeitha i. Mae o wedi gael i roi ar y goeden. Ia, pethau eraill yn cymryd sylw. Mae wrth i fodd hefo anifeiliaid. Y strydoedd i gyd yn lliwgar hefo goleuadau hardd iawn. Ond dim sôn am Iesu Grist. Lle mae'r rhyfeddod? Am be mae llawer iawn o bobl yn paratoi? Dathliad seciwlar am ni ydi o i lawer iawn o bobl. Rhyfeddu wnaeth y doethion at olau gwahanol y seren ynde. A'r seren yna, yn ôl beth da ni wedi cael yn dysgu, oedd yn symud. A dyma nhw yn penderfynu ei dilyn. Ac yn y diwedd, fe ddeithant o hyd i waredwr y byd. Dyda ni'n siŵr faint o amser gymerodd iddyn nhw ddod o hyd i Iesu Grist. Ond mae'n amlwg mai bosib bod mai toddler oedd o erbyn hynny. Ond fe nath nhw wneud yn union yr un fath a'r bugeiliaid yn do. Ddaru nhw ei addolio. Fe welsant o goniant y mab bach a'i addoli, ac eithant adref wedi ei bodloni ac yn bobl gwahanol. Credam mai dynion gwahanol oedd y bugeiliaid hefyd. Wedi iddyn nhw ddod o hyd i'r baban bach Iesu. Dychwelodd y bugeiliaid gan ogoneddu a moli Duw am yr holl bethau a glywsant ac a welsant yn union fel y llefarwyd wrthynt. Dwi'n siŵr y basach chi yn cydweld hefo fi pan ddwedai bod y Nadolig wedi mynd yn faterol iawn erbyn hyn. Bod llawer o draddodiadau wedi cymryd lle y rhyfeddu at y diwdod, daeth diwdod mewn baban i'r byd. Ond wedi deud hynny, yn bersonol, dydy o ddim yn fy mhoeni yn ormodol bod yna bwyslais ar draddodiadau ac ar ymaterol. Mae yna draddodiadau hyfryd yn does. A dwi'n siŵr bod fi wedi deud o blaen bosib mewn bregaeth arall yn y Crwys. Da ni medru bod yn garedig iawn adeg yma o'r flwyddyn. Yn rhoi. Ac yn sicr mae'r Nadolig yn gwneud bobl feddwl yn wahanol. A'r hyn sydd yn bwysig i ni ynde, ydy bod ni sy'n mynychu eglwysi a chapeli, bod ni'n cael gwneud ar hyn o bryd, yn dal i gynnal
y wedd ysbrydol wrth gwrs. Wrach bod yr oedfaon yn mynd yn rhan o draddodiad. Fe fues i'n mynd i wasanaeth carolau ysgol Glan Clwyd pan oedd y plant yn yr ysgol yn fan honno. A ydych chi'n gwybod be? Oedd o yn creu rhyw naws arbennig bob amser. Oedd y gwasanaeth carolau yn fan honno yn gwneud i chi feddwl am y Nadolig. Os yn arbennig iawn. Rhywbeth arall fues i'n ei wneud fel gweinidog capel lloc. Rhain o'ch chi wedi clywed am capel lloc. Capel Wesle ydy capel lloc tu allan i y Tryffynon. Fues i'n weinidog ar y Wesleyaid yn ogystal a'r Presbyteriaid yn fan honno. Ac oeddwn ni'n arwain y gwasanaeth plygain yn y lloc bore dydd Nadolig. Y capel ran amla yn orlawn am 6 y gloch y bore. Oeddwn ni'n gyfo poeni bod yna lawer, oedd y pobl yn cyrraedd yna awr a hanner, wrach mwyn caset. Doeddwn ni'n gorfod poeni. Fyddwn ni yn y ses fawr wrth gwrs a'r plant yn canu yng nghôr bach Gronwy Elis. Ond ych chi'n be? Oedd yna naws hyfryd yn y lloc am 2 awr, cychwyn am 6 a gorffen am 8. Oedfa oedd yn llawn o wahanol garolau, darlleniadau a gwahanol gerddoriaeth, storïau ac yn y blaen. A be oedd yn rhyfedd oedd, fydden yr rhai yn dod i'r oedfa yna. Doeddwn ni'n gweld nhw gweddill y flwyddyn. Ond mae fi'n oedfa oedd yn eu cyffwr nhw. Dal i ryfeddu wrach at y neges? Gobeithio y wir de. A tra rydyn ni yn dal i gynnal yr oedfaon nadoligaidd, plant yn actio, canu carolau, a dal ein gafael yn y traddodiadau hyfryd yma sydd wedi codi hefo'r Nadolig, i o gwmpas y Nadolig, anfon cardiau, rhannu anrhegion. Hwrach bydd y rhyfeddu at y Nadolig cyntaf yna yn torri trwodd eto. Nadolig rhyfedd iawn fydd hi eleni. Ond wedi deud hynny, mae'r Nadolig yma, fel pob Nadolig arall, yn cynnig gobaith newydd i ni. Ac fel Cristnogion, mi rydyn ni yn rhoi ein gobaith yng ngwaredwr y byd. Felly, gadewch i ni beth bynnag ddefnyddio cyfnod yr Advent i fyfyrio ar y rhyfeddod bod yr arglwydd wedi cadw at ei air ac yn anfon i fab i fod yn waredwr byd. Amen. A rwan, i ddiweddu, mi ganwn ni emyn 440. Dyma'r dydd i gydfoliannu Iesu, prynwr mawr y byd. Dyma'r dydd i gyd-ddynesu mewn rhyfeddod at ei gryd, weler ceidwad yma'n heddiw'n faban bach. Daeth angylion gynt i Fethlem i groesawu brenin ef, daeth y doethion a'r bugeiliaid yno at ei bresau bef, deuwn ninnau heddiw'n wilaidd at ei gryd. Deie dwyrain a gorllewin i glodfori'r mab a gaed, dyged gogledd a deheidir ei trysorau at ei draed,
mawl i'r Iesu fo'n atseinio drwy'r holl fyd. 4-4-dim. A gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fyddo gyda ni oll o'r awr hon, hyd byth. Amen.